Gapv ih hnoi naaiv jiex mbuo nyei 14 zipv, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mingh haaix bung haaix louc yaac maaih fing maaih sokv ziux Tin-Hungh zoux gunv jienv meih mbuo mingh haaix bung yaac njang mingh taux dorngx nzuonx taux biauv. Laengz zingh. Ninh gorngv ninh mv baac wuov maaih hnyouv haic, laengz zingh haic mienh muoz mbuo korv-lienh ninh, ninh mv haih la'kuqv mienh muoz mbuo en zingh, mv baac ninh youc wuov benx maaih dorngx nzauh daaih ninh mv haih gorngv cuotv waac nyei. Ninh gorngv nor ninh wuom-mueic cuotv ndaangc nor ninh mv haih gorngv nor ninh gorngv heuc yie tengx gorngv ziex joux nor ninh gorngv laengz zingh yietc zungv, yietc zungv zuangx mienh muoz mbuo guangc jienv ziangh hoc guangc jienv gong daaih tengx ninh zoux ninh nyei jauv-louc fungx ninh nyei m'jangc dorn taux dorngx nor oc. Hnangv nor mbuox yietc zungv mienh muoz aengx gapv jienv zinh nyaanh bun ninh caux jienv nor ninh mv haih la'kuqv mienh muoz doic mbuo en zingh ninh haaix zanc jangx duqv nyei nor oc. Hnangv nor aengx gorngv haaix nyungc. Dorh daaih jangx jienv jiex zipv jiu weic aax bieqc norm hlaaix mbuo doqc zoux wuonh bungx henv, paaiv ninh mbuo sieqv dorn hoqc fih hnangv. Hnangv nor oc. Liuz naaiv, naaiv ninh se cuotv jiex naaiv oc. Naaiv nzauh naaiv ziangx mienv lorqc. Yietv mengh deic zaanv, haih sic douc zinh douc waac zih nyanc, ndapv zaangc singx zinh, ziepv hiqv, ndapv zaangc singx zinh, ndapv zaangc singx hlo, ziepv hiqv jaaux zaaiv daav jaaux buo sing, jaaux daauh cingv singx gengh douz zienh mengh, ngorc dongh zienh singx, daic hungh tengx ndiev jiex liuz, maanc guoqv gunv duqv, maanc guoqv gunv njiec. 2026 bengh hmz ninh zong daaih fuix. 2026 bengh hmz ninh zong daaih fuix. Haaix gueix jiex liuz ndapv bieqc ciou gueix. Haaix gueix jiex liuz ndapv bieqc ciou gueix. Cietv nyungc daaih daaih zong zong daaih beiv jaax zong dingh hnoi. Cietv nyungc, cietv nyungc jiex, cietv nyungc jiex daaih coqv zunh. Hmz meic zih buonc. Hmz meic zih buonc. Yiem zoix. Yiem zoix. Zinh njiec bingx njiec bun liuz manh dauh zaangc. Yiem naaiv jiex zipv jiex weic. Liuz manh dauh zaangc, jiex zipv jiex weic. Siou jiex, siou jiex, siou jiex yietv lorh mingh hungh. Siou jiex yietv louh mengh hungh. Siou jiex yietv louh maaih kuv cuotv bin hnyangx ziu horngh siangx mengh hungh. Yietc zaanv suiv yietv jaa buih linh kaa diuv zaanv, diuh baengh gu'huaav weih diuv, jai dauh buangh zaangv, daav zuqc baeqc zeiv nyaanh zinh maaih zoih doic zaangc nzoih zunh, zaangc maiv cingv horc zien jiex maiv zaux horc singx. Mengh hungh oix daaih jouh kuinx, mouz weic jaa-fin, wuic dauh nzuonx minc hnyangx ziu horh siangx, taaix zaanx nyaanh zinh jiu lorqc yiem gen, yamv yienh daic gong fiuv sic, yienh weic fei zuqc nyutc jouv dangh liouh, maiv duqv hnyangx ziu horh siangx, youc nziex yiem gen, hnyouv sie jaang nqaatv, qiemx zinh saaiv longc, qiemx zinh saaiv longc, naamh nyouz, naamh nyouz tov nimc, zaqc nzuangv jaa-fin, dorh naamh daix nyouz fingx kouv zingh en, jiemh nyatv jiemh zeih, maaih kuv cuotv fim, mbih mbenc nzoih zunh, jiu kuinx yiem gen, nzuonx daaih hnyangx ziu horh siangx, bun baav zinh zeiv, dangh saaiv dangh longc. Laengz zingh laengz eix, laengz jiex naamh nyouz tov nimc zingh en. Jiex liuz, kaux mongc yiem gen, weih luangh zoux ziouv, ndaam buv nyienh ding, ziux goux nyienh kuv, cui jiem cui nyaanh, cui heng cui wangc, cui fitv cui leic, jaa zoih maaih zaanx, bieqc zoih maaih tim, zornc zinh saeng-eix, baeqv yangh hengh wangc, taux daauh taux mueiz, jiem zeih jiem naanc, jiem wuonh jiem baengc, jiem hiuang jiem ciouv, haengh sen jiem zouc sen cung, haengh suiv jiem zouc suiv cung, haengh cie jiem zouc cie cung, haengh louc jiem zouc zaqc mienh. haengh longc ziepc zoux caqv mienh, maiv bun haaix dauh benx zeih benx naanc, benx wuon benx baengc, benx hlang benx siouv, ninh dongh feix gueix, wuon daaih zueih buangh torngx nzaanx, baengc daaih zueih suiv torngx nqoi, buangh zuqc hlang sic torngx nzaanx, ciouv sic torngx nqoi, buangh zuqc gitv sic nzoih liemh, maaic sic jiemx zinh, nouc sic jiemx hoz, cingv singx taux nzoih, cietv kaeqv taux daanh, njiec cie njiec maaz, mbaih zienh zueiz weic suov. Ok naaic, meih mbuo ok. Ok, mbuo m'sieqv dorn yietc liuz mv haiz, mbuo siangx jiex mienv. Ih zanc mv dauh juoh naaiv ninh haih sin mienv nyei, liuz yie oix heuc mbuo mv dungx nyaiv oc. Naaiv mbuo zoux longx nyei jauv hnangv. Naaiv mbuo taaih ginx mbuo nyei domh mienh diex maac, mbuo siangx mienv naaic taaih ginx mbuo nyei domh mienh diex maac. Beiv hnangv loz-hnoi mbuo yiem mbuo dorngx aqv, yietc norm biauv taux norm 7 hlaax 14 nor ninh mbuo siangx mienv, siangx jaa-fin, aeqv, mbenc jienv yietc norm dieh wuov siangx yiem naaic biauv hnangv. Yaac mv buatc mienv daaih, mv buatc haaix nyungc liuz nor, mbuo ganh yiem naaic zoux hnangv mv muonh. Ih zanc mbuo goiv ziuh yienc guoqv ih hnoi, mbuo taux naaiv miuc-dorngh daaih mangc mbuo dorh biangh dorh biouv mbenc nzoih naaiv, zuangx mienh zorng nzoih, mienh sieqv mienh jangc mbuo zorng nzoih, taux naaiv daaih dorh zinh dorh zeiv daaih bun mbuo ong-taaix pioux ndongc naaiv go, ndongc naaiv yaauc. Aeqv, maaih yiemc ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv oix, ninh mbuo gauh yiem biauv sekv-sekv nyei zoux yaac mv dorngc. Naaic daaih loz-hnoi mbuo hnangv naaic zoux daaih. Gorngv meih mbuo oix longc aengx nyei wuov muonh nyei nor, dieh hnoi mbuo daic mingh mv baac mbuo nyei fu'jueiv heuc mbuo daaih hnangv naaiv gengx nor, meih mbuo zuqc daaih naaiv. Liuz yie se gorngv dien hnangv naaiv bun mienh muoz-doic beiv taux loz-hnoi taux ih zanc naaiv mbuo pioux ndongc haaix mbuo daaih naaiv miuc naaiv hnangv nor, aengx loz-hnoi yaac hnangv nor. Yaac mv zeiz gorngv loz-hnoi naaic dorngc mv zeiz, mbuo yiem mbuo nyei dorngx daaih mv faang mbienc liuz nor mbuo mv haih gapv doic. Ih hnoi mbuo daaih taux naaiv domh deic-bung njien-youh, maaih ziangh hoc gapv doic, mbuo zuqc gapv jienv doic daaih yiem gen mbuo nyei ong-taaix mv baac oix longc doic nyei, ok. Mbuo naaic loz-hnoi naaic mbuo hnamv duqv hepc cung wuov biauv gorngv mbuo siangx nor, ong nyei ganh zorc, gux ganh zorc, maa ganh zorc, diex ganh zorc. Hnangv nor naaic mbenc daaih yaac daaih yiem beiv yaangh dongh mbuo yaangh mienh mbuo yaac zuqc longc doic, daic mingh mv baac mbuo longc doic nyei oc. Gorngv deix hnangv nor, laengz zingh liuz naaiv bieqc deix, laengz zingh mv dauh wuov fin-juoh naaiv. Ih zanc yie mv dauh gorx yaac zeiz, yie mv dauh sai-diex yaac zeiz, naaiv Guei Linh naaiv ninh mingh koi horqc yie houv maengx Sacramento njaaux mienh hoqc siangx mienv lo haaix, hoqc duqv camv hlaax nyieqc deix aqv. Liuz maaih deix hnamv jangv dauh nyei wuov fin-juoh naaic ninh nyei wuov hoqc duqv nyei wuov siangx mienv lo haaix. Liuz dongh meih mbuo haaix dauh hnamv taux mbuo nyei domh mienh, hnamv taux mbuo die maa, mbuo oix zuqc gengx fongc, mbuo oix zuqc winh ninh mbuo en zingh nyei nor, mbuo zuqc hoqc deix dien mbuo mienh nyei guei-jei oc. Mbuo mienh guei-jei yaac mv zeiz gorngv ih hnoi mbuo zoux daaih naaiv mbuo zuotc daaih nduoh doic aqv. Daaih gau ih zanc mv kinv lungh ndiev mbuo bungx hei guangc hei nzengc. Liuz ih zanc mv dauh gorx ninh hnyouv ndaauv, ninh mingh koi horqc dorngh njaaux jienv nyei. Meih mbuo maaih dorn maaih jueiv aqv, mbuo zuqc mingh lorz mingh hoqc oc. Naaiv mv zeiz zoux waaic zoux longx nyei jauv. Meih mbuo maaih deix gorngv yie gox mv zuqc hoqc. Meih mbuo gox ndongc haaix yaac mv maaih wuov ndau wuov nqemh gox gorngv hoqc nyei jauv naaic mv maaih hnangv naaic nyei. Se lomh nzoih gorngv taux mbuo nyei guei-jei, meih mbuo yaac mv dungx ki mbuo ganh. Mbuo nyei guei-jei buatc mienh nyei longx lorqc, mbuo gorngv hnamv mienh nyei, mbuo ganh nyei faeqv guangc bungx huaang, naaic zoux hoic mbuo ganh hnangv. Mbuo nyei longx naaic mbuo zuqc gapv jienv doic, mbuo zuqc gapv jienv doic zoux mangc gaax hnangv lorz longx. Naaic mbuo zuqc gapv hnyouv. Lungh ndiev goiv yienc mbuo mienh yaac oix zuqc yienc nyei. Mbuo goiv jienv yienc zorc jienv mingh naaic oix zuqc longc yietc guanh mienh. Lomh nzoih zoux se daaih haih goiv duqv nyei wuov yienc duqv benx oc. Se laengz zingh maaih mienh muoz-doic gorngv deix hnangv nor liuz bun sai-diex gorngv mingh. Ih hnoi yie se mbuo nyei domh zipv hnoi, ih hnoi mbuo nyei domh wuic hnoi, mienv yaac nyei domh wuic, mbuo nyei yaac domh zuangx hnoi. Mbuo gorngv mbuo wuic gorx wuic youz wuic cien wuic ceqv. Yie hnamv taux meih mbuo yietc zungv mbuo nyei Iu-Bun hlo-hlo baaix-baaix gox lunx yaac mv gunv. Yiem haaix gong mbuo guangc jienv gong, guangc jienv njongc-jaax, siev jienv nyaanh daaih dinh, siev jienv daaih dapv ti yoh guangc gong. Daaih naaiv zoux nyungc, daaih naaiv mbuo houc doic, zieqv hmien zieqv weic. Mienh gorngv mbuo jiex zieqv jiu weic, yiem horpc yaangh horpc, zuqc zieqv hmien zieqv weic. Mbuo yaac zungv nyei cien-ceqv daaih zieqv hmien zieqv weic. Mv baac yie maaih joux waac yie oix gorngv taux lengc jeiv, mbuo hnamv duqv taux mv bei, yie daaih nyungc mienh naaiv yie daaih guaih hnamv taux yie se gorngv mbuox mbuo, daaih naaiv yaac gorngv mbuo gox lunx, mbuo mv zeiz daaih wuic jien wuic zeqv wuic mbie wuic zinh wuic singx. Mv baac mbuo hnamv taux ih hnoi mbuo oix zuqc tengx mbuo gu'nyuoz, mbuo nyei ครอบครัว, mbuo nyei jaa-ndiev, fu'jueiv haaix dauh, m'jangc dorn yietc nongx sieqv nongx, mbuo hnamv taux ih hnoi yie oix longc norm hnoi, mbuo oix naaic taux yie mv hiuv, yie longc norm hnoi longx, longc norm hnoi waaic ni, mbuo naaic duqv. Yie mbuo naaiv maaih zingh mienh mbuox mbuo nyei, mbuo hmong mienh gox lunx yaac bangc mbuo daaih naaiv mv hiuv mbuo zuqc naaic. Mbuo naaic gaax, mv norm hnyangx naaiv bieqc nyungc gueix aqv, mv norm hnyangx bieqc nyungc gueix mbuo zuqc naaic, mbuo ziouc hiuv. Mv norm hnyangx naaiv nyungc hnyangx mbuo ziouc hiuv. Ih hnoi buangh zuqc nyungc hnoi, ih hnoi tin-youh hnoi fai, ceix leih hnoi fai, faang nyaah cetv fai, ih hnoi mbuo oix hiuv mbuo daaih naaic mbuo, oix hiuv ndongc forng faam forng hnoi, mv benx 14 hnoi mv benx mbuo daaih naaic mbuo, mbuox mbuo, mbuo maaih diuc naaic, mbuo daaih naaiv wuic cien wuic zeqv wuic buangh doic naaiv mbuo zuqc maaih naaic, naaic gorx naaic youz mbuo caangh laangh. Nyeic daaih mbuo hungh zaah waangc zaah mv benx nyei hnoi, ih zanc yie njaaux taux naaiv, nduov lo faix naaiv mv benx nyei hnoi naaic ginv cuotv yietc norm hnyangx, haaix nyungc hnyangx domh baaic hnoi, haaix norm hnoi 14, haaix norm hnoi tin-youh, haaix norm hnoi wuov faam nyaah setv, haaix hnoi mbuo ndongc forng faam forng, haaix hnoi maaih wuov daaih hungh zaah waangc zaah mv benx. Yie mbuox dongh deix naaic ginv cuotv naaic hnoi waac haih norm hnaangx naaic ginv cuotv ninh ba'ziex norm hnoi, dongh wuov deix mv duqv gorngv zungv mbuo hoqc haih liuz mbuo ganh mangc sou. Mbuox mbuo, mbuo haaix dauh oix haih daaih naaiv mbuo buangh doic naaic duqv. Ih hnoi nor, yie mbuo hoqc sou naaiv se hoqc jangx mienv jiex zipv diuh weic se ih hnyangx naaiv duqv. Yie mbuo hoqc duqv naaiv ndaamv-hnyangx aqv. Mv baac maaih camv dauh nyei ninh mbuo mv zuqc cin mbuo siangx mienv aqv, ninh mbuo ganh haih siangx duqv benx aqv. Mv baac se laengz zingh a'hnoi mbuo maaih dauh duqv biaa dauh mingh ndiev juangc yietc norm nqopv siangx mienv baac dauh dauh haiz mingh duqv. Mbuo mv baac laengz zingh nqoi haiz hnyouv bung nzengc aqv, maaih nqa'haav nyei nziepc torngx. Yie mbuo haiz maaih lamh hnamv mbuo gu'nguaaz mingh duqv maaih mienh nqa'haav nziepc torngx, yie mbuo maaih lamh hnamv camv. Liuz lorqc nor yietc zungv mbuo haiz liuz aqv, jiex liuz yietc zungv jangx doic oc. Hnangv nor yietc zungv nyei longc hnyouv, longc hnyouv zuqc hoqc, zuqc tengx doic. Mv zeiz daaih naaiv mbuo zien singx mbuo yaac daaih kaux ninh mbuo lorqc, kaux ninh mbuo mv baac dieh hnoi mbuo gox mbuo, mbuo zuqc daaih mv duqv naaic, mbuo kaux mbuo zien singx naaic mv maaih nqa'haav nyei nziepc torngx hnangv nor, mbuo zuqc hoqc. Mbuo baac liuz gong zuqv liuz dauh dauh maaih cong-mengh, dauh dauh hnyouv yaac nqoi, hnamv nyungc bun ninh duqv nyungc, mbuo zuqc longc nzauh hoqc oc. Yie waac gorngv nzengc mbuo naaiv, mbuo ginv mbuo dauh dauh yiem naaiv mingh hitv tong zuangx, din mbuo gorngv yiem yaangh yaac horpc maiv, mbuo dauh dauh nyei dorn-jueiv naamh nyouz yaac horpc nor, caux doix dauh dauh mbuo horpc, dauh dauh bun ninh ziangh zong yietc jiex ziepc zuoqv yietc longx lorqc mingh hiev. Liuz lorqc mbuo maaih naaiv jangc dorn nyei mienh. Mbuo gorngv taux mbuo ganh nyei mienv naaiv camv haic, mv oix zuqc. Mbuo nyei mienv naaiv maaih hnyouv mienv camv. Naaiv mbuo mangc yie mbuo naaiv oc, maaih siec jaav mienv hnangv. Gorn naaiv duqv dongh mienv, njiec daaih haengh beiv mienv, baamh cing mienv, mbuo naaic buo jaav mienv hnangv, mbuo zungv mv oix hoqc. Mbuo haih mbuo naaic liuz daaih hoqc duqv mbuo yietc seix mienh aqv. Zoux zaih zoux doqc ziex hnoi ziex muonz daaih zoux ndaangh, daaih zoux dongh deix mienv cingv hnangv, mv maaih hnyouv mienv camv. Maaih lienh diu buo mueic zingh hungh zoux taux ndaangh, mbuo zoux dorh gorqv cingx cingv hnangv. Ndorm hmuangx naaic nduov leiz leiz a'njaaux hnangv. Zeix ndorm hmuangx cing jiex zipv jiu weic liuz, zuqc dongh mienv haengh beiv baamh cing mienv hnangv. Mbuo naaic hnangv. Gorngv ninh mbuo maiv zaangc buonv dorngh nor, zaangc haaix dorngh gong zoh. Zuangx nduqc dauh ong-taaix laav hnangv. Mbuo mienv naaic haih camv mv camv zoqc nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, oix zuqc longc hnyouv hoqc, mbuo cingx daaih hiuv duqv deix mienv, mbuo cingx daaih haih zaangc zungv duqv jiex, njiec duqv duqv yunh, mbuo zaangc hiuv duqv haic. Gorngv mbuo haiz mienh simv mienv ziex nor, ziex camv gorx naaic, maiv maaih mienv camv lorqc, nduqc bun jatv mienv hnangv. Hnangv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Longc nzoih mbuo, longc ndiev mbuo haiz jiex deix mbuo hiuv nyei aqv, mv haiz deix naaic doic, longc nzoih doic mbuo doic. Bengx maaz dorngx ndanc, mbuo gorngv mbuo mangc, zengc daaih bun gungx zengc nyanc, zengc jien baav mienv nzox waangc, buov muoz diqv zaux lorngh zanc, Zorng ndorm taaih zoqc gaaih sienx, zong weic lengh mangc, dongh zien jiex meiv baac horc zien miangc, yie horc tengx sum ceng-ceng dorh, zeiv zeiv doh ndaanc mbiorqc porv daanc, ceng-ceng doh ndaanc mbiorqc porv loz, guaix zengx gong aac, yaac ei buv mienh dengc aac hlo. Liuz maaih nduqc jaav mienv longc naaic, an jiex maiv haengh bei. Mbuo naaiv hnangv meih longc haengh bei, meih leiz guanh cing oc, haaix dauh haaix nyungc. Mbuo maaih buo jaav mienv hnangv, mbuo gorngv nzengc mienv camv hoqc mbuo biaux mienv zuqc nyungc. Nangv nyei oc, buov jaav deix nangv nyei oc, meih zuqc mingh hoqc aqv. Yie liuz bun yie sou, bun yie sou nziex, bun yie huav nzuonx. Meih ziex diuh nyaanh, meih ziex duqv. Nyei za'gengh liuz faam-cing, mbuo naaiv hnangv mbuo zuqc dorn liuz mbuo naaiv, mbuo naaiv jaav mienv hnangv. Ok, ih zanc jangx ninh gorngv leiz mienv naaic se yietc jauv yietc jauv mienv, zuqc zong yietc jauv mienv, nyei haengh fei yietc jauv mienv, faam-cing yietc jauv mienv, mbuo zaangc buo jauv mienv. Nyei miuc hungh yaac maaih nyei lorqc, mv baac wuov mbuo daaih nzengc nzengc mv nangc mingh mv nangc hungx bung mienh gorngv, wuov ndau wuov miuc hungh naaic yietc liuz jomc nor, ok, mv maaih zinh zeiv mbuo mv nangc zoux bung ndau. Aa se hnangv naaic lorqc, ih zanc naaiv ninh mbuo gorngv oix heuc yie leiz naaiv faam-cing, naaic se da'faam jauv mienv zuqc zong liuz haengh fei m'jangc dongh mv dauh zuqc zong aqv, dongh m'jangc wuov sai-diex hoqc wuov leiz daauh baan wuov. Liuz aqv naaiv Yauh Hin naaiv ninh leiz wuov ndau wuov haengh fei. Liuz aqv aengx maaih faam-cing. Oix heuc yie leiz nor yie nzuih nqaai gorx. Doz lorz leiz guoqv daaih dorngx saam ceng zengx mengh gux zanc daaih ndoqv tien ndorngx si fuqv jauv daaih o, gux zanc zorqv ndietv naaiv gux guonx, youv ndietv gux guonx, saauv ndietv lengh waangc ziangx tien ni, sengx waangc ziangx tien ni tien, daav faatv weic sienh sic zorqv ndietv weic gux guonx, youv ndietv gux guonx, saauv ndietv lengh waangc baac ndanc loz sueiv hoic faan taaix waaic ziangv saaux nyic lorngx yienx horngc sengx zong weic ceng sengx doqc, ceng sengx doqv ndanc ndiouh porx saanx, ceng sengx doqv ndanc ndiouh porx guaeqc, leiz nzoih zong sengx weic gorngv hiaangx ndanc aqv o, hitv. Liuz ninh mbuo aengx mv deix naaiv biauv zong nyei mienv, ninh gorngv mbuo zoux taux liuz nor mbuo zuqc leiz naaiv ga'nyiec nyei naaic, mv zeiz mbuo zaangc nyei mienv. Dorh lorz leiz guaav daaih dorh domh zeiv zeiv maengx, guv zanc daaih doqc tien ndorngx, si huv jaax daaih guv zanc, zorqv ndienx guv guonx, yaac ndienx guv guonx, dapv ndienx lengh waangc, baac ndanc yienx sueiv horqc baan daaih mbaeqc jaax zaux nyei lorngx, yaac horqc zengx zong daaih yangh hoc, lorz lorz yongh, lorz lorz yongh huv witv zinh, lorz lorz yongh huv witv zinh daaih zoix njaangc ndanc aqv o, hitv nor. Hnangv nor mbuo maaih i nyungc qiex, mbuo zoux daaih yie mienh naaic maaih i nyungc qiex nor. Zong loz diqc yaac, haa loz se yaac, zeiv loz wangc yaac, jien beng diqc song, Nqox buv jiem njorqc, gamh zaaih yie yaac gamh zaaih liangx niangx, gamh biauv ziqv mbungv buonv nzien, ziqv ziangx ziqv zien sic, yie horpc zeiv zong hanc zoih loz wemx, faaux waac naaiv heuc heuc zoih gauh ndorngx aqv hlo. Bun nqoi daaih zoux biei japv, mv bun nqoi zoux buo japv. Ok.